إن الحمد لله، أفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bann frer e bann ser an Islam, raporte par le sahabi Abu Hurairah radiyallahu anhu, sa hadith la, li trouv dan Sahih Muslim. Li dir, خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فإذا هو بأبي بكر وعمر. Li dir nou ki enn nwit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn sorti e li finn trouv Abu Bakr e Omar radiyallahu anhuma. Se enn evennman ki pran plas, pa komansman lanwit non, me kan inn fer bien nwar, kot pena mem dimoun lor semin. La, kan nou sorti, nou get andeor, nou trouv bann transpor, kelke bann personn pe marse, me apre 1 er tan, 1 er tan edmi, eski se leka? Nou konn larepons. Kouma nou dir partou. Sa ler la, le mesaze d'Allah, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li kit so demer, so lamezon, e li sorti lor semin. Lorske li lor semin, li zwenn, li trouv premie e deziem kalif de Lislam, de Jannat, Abu Bakr e Omar radiyallahu anhuma. De la, bann frer e bann ser an Islam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, faqal, li dir bann la, ما أخرجكما من بيوتكما هذه الساعة؟ Enn ler parey, o Abu Bakr, o Omar, enn ler parey, ki kiksoz finn retir zot depi zot lamezon? Setadir, e enn ler parey, kouma to pou la dan nou langaz? Kom repons, qala, zot dir, ya Rasoul-Allah, al-ju', se lafin, lafin. De la, qal, وأنا والذي نفسي بيده. Kan zot donn sa repons la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, le Profet d'Allah reponn zot, me an premie, li fer serman lor selwi ki so lavi dan so lame. Setadir, li fer serman lor Allah. Li fer serman lor Allah. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ninport ki kiksoz ki li pe koze, li pe instrir, li pe ansegn nou, samem ena gran valer. Mintnan, al konpran, sa profet la, avan li dir kelke soz, an premie, li fini fer serman lor Allah. Setadir, seki pou vinn apre la la, pou obligatwarman kelke soz ki extrememan inportan pou nou. Li dir bann la koumsa, الذي أخرجكما. Kiksoz ki tir twa, o Abu Bakr, o Omar, samem kiksoz ki tir mwa depi mo demer enn ler parey. Ki kiksoz? Al-ju', se lafin, lafin. Zot resi konpran ki leson ladan? Pou zot, nou pe tradir, nou pe explike, nou pe vini. Me leson, leson. Pli inportan se leson. Kan zot kone, zot bizin kit zot lakaz aswar, al rod manze koumsa kot dimoun. Kan dernie fwa? Get sa tchatcha la, laz ki'nn arive, li dir, zame. Si ti ena premie fwa, ti pou ena dernie fwa, kan nou kone? Inn deza arive, tap laport. Kan nou ti kit manze, pena nanye. Inn deza arive. Mem enn ti insek, Inpe fromaz, diler, enn ti delo, nou boul li. Ena, pena? Ena. E alor, nou pa trouve kantite nou tranpe dan faver Allah. Zis pou sa faver la, manze, bwar. Eski mo deza dir Alhamdulillah? Eski nou deza dir sa? Be si nou dir sa, nou pena pou pa bwar. Avan nou vinn leson la, kan nou pa manze, bwar la, kantite nou pa donn dimoun. Si dimoun nou pe donn sa kantite la, savedir ena mwins kot nou. Nou konn larepons. Wi, plizier fwa inn arive kot mwa pena manze, pena dine. Ki fer? Mo invite walima. Finalman, li al tom lor ki zafer la, lor manze la. Plizier fwa finn arive kot mwa lakaz pa kwi. Ki fer? Nou pe al restoran. Me alafin, lor ki nou pe al tonbe la? Nou pe al lor manze la. Swa mo gagn invitasion kot enn fami, swa enn walima, swa enn restoran. Me alafin, nou pe al manze la. Me pena nanye. Ena defwa, aswar, nou pe gagn fin dan lanwit, nou pran ti nou grignote, mo kapav fer enn tas dile, enn tipe, mo bwar, mo vant la. Mo dormi. Swa mo pran ti delo, swa mo ouver frizider, enn bout sokola, enn Yoplait, mo nek manze, mo al dormi trankil, enn ti lafin. Nou tou nou bizin pas par sa. Swa nou met enn ti biskwi, ena. Me, ena kiksoz. Ena defwa nou gagn bann fin, kot va dir, pa kapav. Bizin fer sipa enn Apollo, sipa enn boul dizef, tousala ena. Isi la, si enn ti lafin ti trap bann la, ou krwar zot ti pou sot dan lakaz enn ler parey? Si enn ti zafer ti kapav manz enn ti zafer leze, apez sa lafin, zot ti pou fer li. Me pou zot sorti, zot andeor zot lakaz, zot pe al rod manze koumsa. Al konpran zot mem ki kalite lafin tousala. Bann frer, bann ser, kan fer mwa konpran sa lamem leson. Mo'nn ariv tel laz, labor fini koumans vinn blan, e la fini blan net. Kan mo kone inn ariv enn moman kot Allah finn kit mwa san manze la. Kantite nou ti bizin rekonesan vizavi sa bann la. Eski se leka pou nou? Eski mo sa mizilman ki toulezour mo pe dir Alhamdulillah, Alhamdulillah? Nou dir nou ena trwa ler manze par zour. Nou breakfast, nou lunch, nou dezene, nou dinner, nou dine. Sa nou dir. Me eski li vre? Ant nou bann manze. Fini fer breakfast, bann ki pe travay dan biro, dan tou, kouma ariv 10 er, gagn break la, roti, dal pouri, manz ar alouda, manz ar siro, pik sidou, toulezour. Sa kou la, kouma nou fini dezene, ariv enn 2 er edmi, 3 er, enn ti gato sale, swa enn ti bout dipin, enn ti te, enn gato pou partaze nou manze. Kouma rant lakaz tanto, sipa enn ti biskwi, enn ti dite, answit nou dine. Kan defwa, kantite nou manze par zour? Si nou dir enn sel fwa Alhamdulillah, boukou sa. Me sa enn fwa la mem nou bizin li. Nou, seki arive, nou pe vinn enn dimoun ki nou pe refiz pou rekonet faver Allah lor nou. Nou trouve, mem ek linet nou pe trouve, ena dimoun pena lizie. Nou pe kapav marse, mem ek enn badinn, ena pena lipie. Ena dimoun andikape, Allah ed zot, Allah fasilit zot. Kantite faver nou pe zwir toulezour. Ou trouv enn dimoun pov la, ou kan nou pe koumsa. Nou tro ris. Nou tro ris. Ena dimoun pe bizin dan salte fouye pou li manze. Ena pe bizin fouy later, li gagn kelke lagrimay li manze. Nou dan sa bann leta la. Sot sime la, ena patisri la. Al pli devan, to gagn restoran. Partou, manze, bwar. Fasilite. Moman Covid o koumansman, pa kan nou finn abitie avek li. O debi, nou bann zafer inportasion, exportasion. Ti fasil, ti difisil? Ti difisil. Nou tou bann ki gran, ki adilt, ki rezone, nou kone, nou pas par sa. Ti bien difisil. Premie fwa, pandemi, infeksion, ena dimoun ti pe mor, ena panik atak, nou pa ankor konn se kwa. Akoz sa nou ti pe per. Me kan nou kone se kwa, nou aret per, aret pran kont. Premie fwa tou dimoun. Me dan sa moman la, nou ti ena manze par nou. Mem ek difikilte enn tipe, nou gagn laser pou nou manze. Nou gagn legim, nou gagn fri, biskwi, dipin, roti. Ena dimoun, so lakaz inn vinn enn ti stad, enn ti restoran. Bann gro, gro kaye ki madam la ti pran lakaz so papa, ti amenn lakaz misie pou li kwi manze laba, dan leset, li zame li ouver, li pa gate. Kan fek mwayenn enn semenn, enn mwa, de mwa, trwa mwa, li tcheke, answit li arete, lavi vinn routinn. Dan sa moman la, dan boukou lamezon, sa bann kaye la ti pe servi. Toulezour bann meni diferan. Ena dimoun, kan pa ti ena Covid, li pa ti ena ni tansion, ni diabet, ni kolesterol, ni nanye. Ena kan gagn Covid, tansion monte, diabet monte, kolesterol monte, ena mem inn tom dan ICU. Kifer? Telman li pe manze border san plas. Zordi ali, demin bef tikenn, apre demin diri. Tou dan moman Covid. Avan Covid, gramatin breakfast, dipin, diber, dite, enn banann dan travay. Pandan Covid, gato pima, dipin, fromaz rape, kates, tou sa la. Sa la pe donn sa. Dan sa moman difisil la, kisannla ki nouri nou? Nou? Non, sa la, zis Allah. Zis Allah. Zis kwa zordi depi gramatin ziska ser la, kan nou pa manze, bann frer, bann ser? Eski nou dir Alhamdulillah? Vwala, mersi. Mo remersie boukou. Get la, get sa delo la. Nou tou kapav bwar sa ou non? Kan nou ouver delo kot nou, get sa delo la. Nou bwar, nou servi, nou gaspiy. Ena pei, li pe bwar delo kouler maron. Zikann sa, non? Ki li bwar zikann la? Pa zikann li pe bwar. Delo la. Si to donn li sa boutey delo la, ki to donn li la? Vadir ou zwenn alouda, ou zwenn dile kaye, ou zwenn lamous nwar, so valer mwin si konpare sa delo la. La, si pa vinn sa delo la, sa dimoun la gagn sa boutey la. Se pa avek li bwar boutey la. Get ki faver anver nou. Al lakaz. Mo dan sal de bin, mo pe gagn swaf. Mo kapav pran delo dousman, mo bwar. Wi, non. Ki kantite nou tranpe dan lalwa. Vinn rekonesan anver Allah. لئن شكرتم لأزيدنكم. Allah dir, si to remersie mwa, Allah, mo pou ogmant pou twa. Kouma to remersie Allah? Alhamdulillah. Peze lor la, lour dan balans. Hadis la kontigne, bann frer e ser. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam demann ankor mo, alonz-y, ale avek mwa. Efektivman, zot vinn, zot swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ziska ki zot ariv kot enn parmi bann personn de bann Ansar. Bann Ansar dan Madina. De la, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan finn al kot sa Ansari la, lapersonn, misie la, li napa ti alamezon. Kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ariv devan so laport, laba, li finn trouv so madam. فلما رأته المرأة قالت, kan madam la finn trouv zot, li dir bann la, "مرحبا وأهلا." Ah, bienvenue. أهلا وسهلا, se nou pe swet kelkin la bienvenue dan lalang arab. أهلا وسهلا. Madam la, ah, dir zot la bienvenue. فقالها رسول الله صلى الله sallallahu alayhi wa sallam, "Ayna fulan?" Li dir, "Kot to misie?" Mo rod misie la. Get prinsip din. Isi, se enn madam ki ena ki manier. Lalimier vini. Li ti rod misie la, ki li fer? Ti fer madam la. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ayna fulan?" Kot misie la? Qala, "Dhahaba yasta'dhibu lana min al-ma." Li dir, "Ya Rasulallah, li finn al aport delo pou nou." Sa madam la, so misie, li pa ti alamezon. Ousa li ti ete, li ti al rod delo pou Rasoulillah, pou so lafami. Pou so lafami. Parey kouma nou, misie inn al travay, nou amenn dan lakaz, madam pou bwi, koumsa mem li fer devwar, misie inn al pran delo pou so madam. Kouma sa personn la, li vini, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan sa moman la, madam la pe koz ek le mesaze d'Allah, "Ya Rasulallah, li al pran delo pou nou, li pe vini la." Anmemtan, sa Ansari la, madam la, so misie pe vini. Li trouv le Profet sallallahu alayhi wa sallam, e sa de djannat la, premie e deziem kalif de Lislam, Abu Bakr e Omar radiallahu anhuma. Kouma li trouv sa de la, li enerve, li etone. Li dir bann la koumsa, "Ya Rasulallah, azordi, alhamdulillah." Li glorifie Allah, li dir, "Alhamdulillah, personn pena pli onorab ki mwa azordi konsernan bann invite." Setadir, alhamdulillah, tou eloz Allah, pena personn ki finn gagn meyer invite ki mwa. Si li ti gagn zis enn Omar radiallahu anhu, sa mem ase. Aster li gagn Omar e Abu Bakr radiallahu anhuma. Tro boukou mem. Ansam ek sa de la, li finn gagn meyer profet Allah, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Meyer profet Allah, ki finn gagn meyer liv Al-Quran, e de meyer insan ki finn viv lor sa later la apre bann profet, Abu Bakr e Omar radiallahu anhuma. Se de la li glorifie Allah, alhamdulillah. Pou se swar, napena personn ki finn gagn meyer invite ki mwa. Kontan, li satisfe, emerveye. Li konn valer sa trwa la. Li onor bann la, li treat zot. Li fer zot khidmat, li okip zot. Ki li fer, bann frer e ser? Sa personn la, li amenn enn grap tam, ladan ti ena bann tam seki mir e bann tam seki demi mir e ena ki ver. Kouma dan nou langaz nou dir lantre. E si nou konn lantre, benie krevet, kalamar kroustiyan, samousa, et cetera. Laba li finn amenn enn brans, dan sa brans la, ena enn variete tam ladan. Ena seki bien mir, ena seki demi mir, ena seki enn tipe ver, tipe ak. Ena defwa, ena bann dimoun, bann Arab, zot kontan manz mir ek enn tipe demi mir. Ena defwa enn bien mir avek enn tipe ak, li ranz gou la. Li parey kouma dir, ena defwa, kan ou pe manz enn salad mang, li met enpe ver ek enpe demi mir, li manze, va dir, li ranz gou la enn tigit. Kom lantre, li donn bann la enn variete de tam, e li donn bann la delo pou zot bwar. Nek mazine kot sa finn koumanse. Pa ti ena nanye dan lakaz. Pena manze bwar, nanye koumsa. Get sa kouma tourne, get sa sitiasion la kouma koumans sanze. Gagn tam. Kan gagn tam, pa gagn sel kalite tam, se donn kondane pou manze, non, donn gagn swa. Bife ouver. Swa se ki to pou manze. E osi bien, gagn delo pou zot bwar. Sa lafin ki dir mwa ki la la, li koumans apeze. Antretan, li pran enn kouto pou li al koup enn mouton. Li pran enn kouto, li swagn zanimo pou li al koup enn mouton e kom meni prinsipal, li pou donn bannla manz sa mouton la, main course. Kan li pe pran so kouto pou al abat sa zanimo la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, pran prekosion, pa koup enn ki pe donn dile. Setadir enn mouton ki ena ti bebe, li met ba, ena zanfan avek li, pa koup sannla la. Koup bann leres. Efektivman, sa Ansari la, li finn koup enn mouton, li prepar li bien e li finn donn bannla manze. Bannla finn manze, bwar bien. Zot tam, zot manze bien depi sa mouton la. De la, bann frer e ser, kan bannla fini manze, zot fini bwar, inn rasazie. Prop la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li koz avek Abu Bakr e Omar radiyallahu anhuma, li dir bannla, "لتسألن عن هذا النعيم يوم القيامة." Zot pou et kestione pou sa faver la le jour du Qiyama. Nou konpran leson la, non? Premie parti hadith, kan nou tann sa, lestoma koumsi ouver, kalm, santiman trankil, vremem. Sa se, nou santi, nou dir, relax bien. Mintnan, lor deziem parti hadith la, eski nou konpran sa lot leson ki ena ladan la? La, li vinn grav la. La, li vinn grav. De jannat. Kan sa trwa la finn manze, nou met linportans la ankor. Sa de la, kan zot pe manze, zot pe manze sou sipervizion. Kisannla? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou tou dakor. Pe manze, bwar bien. Leprofet finn manze, bwar bien. Setadir, seki apel gaspiyaz, ou panse li pran plas? Gagn pran plas? Sa se bann meyer ki nou konn manze lor sa later la. Bann meyer, nou bann model dan tou aspe lavi. Alor, seki apel gaspiyaz, zot pa kone zot. Zot sort dan lekol Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, plis profet pe manz ar zot. Ou panse finn manze, fann, fann, pa letan. Zot bien manze, wi. Zot manz a la perfeksion. Zot bien manze. Me ena gaspiyaz. Mem sa, zot pou bizin reponn lor sa, wi ou non. Dan bien manze, bizin reponn. Aster kan manze fer gaspiyaz, pou reponn plis, pou reponn mwins. Dan bien manze, pena gaspiyaz, pou bizin reponn pou sa faver la. Aster dan manze ki fer gaspiyaz, pa resi manz tou. Kantite reponn, pa pou al reponn la. Zis zordi, bann frer, kantite nou manze ziska zordi, nou breakfast, dezene, dine, ant bann gato sale, dipin, enn ti Pepsi, enn gato, enn tou. Dan nou pe bien manze, nou bizin reponn. Faver Allah sa, nou bizin reponn lor tou sa faver. Aster zis pou zordi la. Kantite gaspiyaz finn deroule. Mo'nn manze, mo'nn bizin kit lamwatie dipin, oubien enn bout pa'nn kapav kontigne. Mo'nn fer hahi. Kantite fwa nou kone, sipa demin kamion salte pou pase. Tann bien, demin kamion salte pou pase. Nou pa pe dir isi dan Sourinam, hein, enn lexanp sa. Donk, si ankor demin kamion pe pase, pa fini pase zordi. Reflesi la koumsa. Mo'nn fini kone demin pou pase la. Zordi, oubien landime gramatin, ki bann aksion ki nou fer? Dan zot salte, fini met dan enn sak, dan enn bal, kamion pase. Anmemtan ou trouve dan, pa frizer, dan frizider, bann bol kari, kari laviann, kari pwason, kari poul, enn bol ki ena legim ladan, avek bann bwat ki ena diri, ki pe fer avek sa? Li fini kot? Take away. Fini pran, sakouy bwat la bien, krat li bien kot ledwa. Mo'nn zet tou ladan. Me la, kamion salte ki fer? Pran, ale. Bon, ou bizin reponn pou sa, wi. Me, dan mo lavi, premie fwa sa pran plas la. Si premie fwa mo ti dan, kantite fwa sa inn vini, vini, repete, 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 repete. Zet manze, kone ki sa? Kiksoz Allah inn donn nou pou konsome dan nou lekor, ou pe zete. Me, mo'nn fini marye, ena 5 an, 10 an, 20 an, nou pa ankor konn nou lapeti. Sak kout kamion salte manze pe ale koumsa. Wi, nou fini manze, pe zet lezo poul, lezo pwason, pikan pwason, lezo bef. Sa enn kiksoz. Sa nou pa manze. Sa nou bizin zete. Me selman kari poul, kari laviann, kari, sipa pwason, ek so legim, ki'nn res dan bwat plizier zour pa'nn manze, pe pran e zet faver Allah. Dan ena pei manze pena. Dan ena pei, ena dimoun pran zot gout, pran zot siwo, zot pel, pou al ranpli delo, kouma sa personn la finn al ranpli delo, li vini. Sa distans li marse pou al pran delo, li amenn pou so lafami. Pa delo koumsa, li pe al pran delo labou la. Sa distans li parkourir pou al pran sa delo la. An retournan lor semin, li tom enn kote, delo tom enn kote, li mor. Ki fer? Sa distans ki li parkourir la, 2 kilomet, pa DEX, me DES. Plizier kilomet li traverse, pardon, pou ki li resi gagn delo, li retourne lamwatie sime e li mor. Pa kapav rant so lakaz. Li tom enn kote, delo tom enn kote. Avek difikilte. Isi, kan nou pe bros ledan, komie delo pe ale? Kan nou pe bengne, komie delo pe ale? Lav loto, komie delo pe ale? Lav lasiet, komie delo pe ale? Enn gout delo to gaspiye, to bizin reponn. Si to bien bwar isi, to bizin reponn. Aster kan to pe gaspiye, li ale koumsa. Akoz nou gagn sa avek fasilite. Akoz sa nou pa konn so valer. Toulezour, zis dan manze, bwar, kantite gaspiyaz nou pe fer. Li malere. Al dan enn maryaz mizilman, dan enn walima, alafin, ou gete kantite diri pe zete. Laviann pe zete. Inn manze, apre inn zete. Pomdeter pe zete. Salad konkonm pe zete. Pou enn lagrin diri, to pou koupav. Aster pran de ti diri. Kantite nou fini kondane. An de mo, nou fini kondane. Nou fini kondane. Nou ti fer priyer pou manze, bon, de fason, bon. Kan nou osi, nou resi konpran qiyama se kwa. Swa jannat, swa lanfer, swa brile, swa rekonpans. Kantite sa finn ale koumsa dan nou lavi, ankor pe ale. Pa'nn arive pou pran konsians, me laport pardon ankor ouver, laport tawba ankor ouver. Koriz lavi. Moderasion, lezis milie. To pe manze dan enn maryaz, fini pran aster la, parski tansion taler pa gagne, si pa bouz bouze la, fini boner, taler pa pou gagne, meyer li fini fer. Me ki to al pran, to pa kapav kontigne. To al pran, to pa kapav kontigne sa, kan sa pe zete pe ale. Ofet, kan dimoun la pe pran lasiet la pe al zete la, mo pe kondann li la. Pa fer sa. Si mo manz otan mo gagn, enn bout bouz bouze, pa fer nanye. Parski alafin, dimoun fini pran. Kontan ar sa, enn bout la, sinon to konn to lasiet vid. Prop, pena gaspiyaz. Alhamdulillah. Bon, koumans pran tigit, si bizin ankor azoute, pa pran boukou, pa kapav kontigne, e ler dimoun pa pran, met labous la, ki fer? Bizin zete. Fode pa. Fode pa. Get kan bann dimoun fime, zot pa fer gaspiyaz, bann saze de fime. Si li fim ar de trwa kamarad, mego la isi, li kapav manze. Pena gaspiyaz ladan. Dan haram, li pran kont. E ankor ena ladan, demann li, li, li manz net. Haram. Mego. Isi, seki halal, nou gaspiye. Nou gaspiye, tro gagne. Fode pa nou ingra vizavi Allah so bann faver, nou bizin rekonesan, pran konsians. Ou anvi manz de lasiet, trwa lasiet biryani, apre gaspiye, non? To anvi manz 10 lasiet, non? Me selman koumans par tigit tigit pou monte. Pa pran enn sel kou, pa trouv lapeti parey. Koumanse pou bizin kite. Enn lagrin diri, pou bizin reponn. Ase enn kouyer diri, pou kite. Apre kite, man. Me manze bien prop, pena okenn gaspiyaz. Manz nou lasiet tou bien, ramas tou nou diri bien, nou manze. Diminie lasarz lor nou. E hadith la kontigne. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, lafin finn retir zot de zot lakaz. Answit, zot pa'nn retourne ziska ki sa faver la finn tous zot. Leson ki ena ladan, bann frer e bann ser, se ke odebi, bann la pena nanye. Lafin dir mwa ki ale. Enn sel kou, li Allah ki ena kapasite kontrol pouvwar lor tou kiksoz. Li sanz zot leta. Retourn la, sorti lakaz vant vid, retourn lakaz vant plin. Allah fini plan sa pou zot. Kan zot pe sorti, ek sa la, fer. Ki leson ki ena ladan? Se ke azordi, mo kapav enn personn ki manz zordi, travay zordi. Mo kapav enn personn ki res lokater, mo pena lakaz, later pou mwa. Mo kapav enn personn ki sosiete pa konn mwa. Mo pa enn selebrite, mo pa inflian, mo ena enn ti masinn maniel mo pe roule. Mo pe roule, pli devan li Allah, li ena kapasite pou sanz mo lavi. Mo konn ena dimoun kot seki apel enn zouzou dan zanfan, zot pa gagne. Pa gagne. Paran pa kapav afford. Azordi, li propriyeter magazin zouzou. So zanfan kaz zouzou. So zanfan kaz zouzou. Li pa kaz zouzou. Li ti pe fer enn larou, biskit, ek enn baton, roul li. Nou kone sa, lepok avan. Ena dimoun avan, bann lepok lontan, zot pran bann lerb, tousala pou met dan goni. Kot sa koumans, zot irin lor la, tou bann zanfan la aswar. Sa koumans bouzone, koumans pouse tou. Right? Pena matla. Azordi, propriyeter lizinn matla. Azordi, propriyeter lizinn matla. Ena dimoun, soulie pena pou al lekol, pe bizin al pie. Bann tata la kone, pe bizin al lekol pie. Azordi, li pe bizin donn dimoun soulie kado, savat kado, li ena magazin soulie. Get Allah kouma sanz so lavi. Setadir, ou kapav enn dimoun ki azordi sosiete pe ed ou, masjid pe kontribie, pe donn ou, parski ou dan moman difisil, pli demin, ou kapav vinn enn dimoun ki oumem, ou responsab, ou pe fourni enn yatim khana. Leson, se ke zame pans mal lor Allah. Napa dezespere avek faver Allah. To pena lakaz, to lokater, lev lame pou rod Allah, demann. To pou gagne, inshallah. Leve dan tahajjud, demann ek enn yakin, e to krwar vremem pou gagne ta. Enn dimoun kouma mwa, non. Si pa ti ena valer, Allah pa ti pou fer ki ena iman. To ena to valer, gran valer, nek kot to valer. To enn dimoun, to pe bizin pran bis pou al travay toulezour, to laz, to fatige, to rinte, boukou responsabilite, to pena transpor, lev lame, plore, demann Allah. Allah ena kapasite fer tou kiksoz. Rises, zis dan lame Allah. Li partaz kot ar sa ki li anvi. Demann li. Kan nou demande, Fas'alillah, demann sa ki ou la. Manze, bwar, lasante, travay. Nou bizin enn lakaz, demann li. Nou bizin bon tifi, pa li ka bon garson, demann Allah. Nou tou ki ena bann difikilte, bann problem, bann musibat ki arive, frap nou antan imin. Lev sa lame la, dir Allah, tir mwa dan sa difikilte la. Pran pasians, pans bon touletan lor Allah subhanahu wa ta'ala. Kone, kan nou pe koz ek Allah, nou pe koz avek Kreater, pa kreatir. Limem ki pe tir sa set lesiel la san okenn kolonn. Limem ki fer lanwit rantre, lezour vini, li ena kapasite, kontrol, pouvwar lor tou kiksoz. Seki li oule ki pran plas. Alor, leta ki nou ete azordi, ena dimoun santi li inferyer. Travay ki li pe fer. Li santi li, pa dir, feb dan sosiete. Dimoun pa konn li. Li pena kontak. Me selman to ena kontak ek Allah ou mem. Sel pli gran kontak. Kontak ar kreatir, pa dir nanye sa. Pli gran kontak, se konekte twa avek le Kreater. Sa pli gran kontak. Ena dimoun dir ou li ena gran, gran kontak, gran, gran lom, sesi, sela. Azordi, li pena nanye, zis kontak, pa dir nanye sa. Realize li kontak. Kontak ar kreatir, bon kontak ar dimoun bizin ena, me selman pli bon kontak nou bizin ena avek Allah subhanahu wa ta'ala. Lev sa lame la, konekte, demann Allah so faver, demann li, o Allah, mo pov, mo pena nanye, mo pe pas bann moman difisil, mo ena boukou det, o Allah. Ya Rab, to ena kapasite pou fer lor tou kiksoz. O Allah, donn mwa depi to gras. Donn mwa larzan seki halal. Ed mwa, fasilit mwa pou sort dan sa bann problem la. Fer zefor, met konfians lor Allah, peye lates. Leta enn dimoun pa res parey. Leta enn dimoun pa res, li sanze sa. Ek letan kiksoz sanze. Alor, pa dezespere zame avek Allah so rahma, so pitie. E zame to santi twa inferyer. Zame, zame, zame ou santi ou inferyer. Parski Allah finn swazir ou pou poz ou fron pou le vre Kreater. Allah finn swazir ou dan meyer ummat. Allah ti kapav tir nou dan kominote de Mousa alayhi salam, nou? Ti kapav. Eski Allah ti kapav tir nou dan kominote de Isa alayhi salam? Ti kapav. Me meyer ummat kisannla? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah finn tir nou dan sa ummat la. Allah finn tir nou dan ummat meyer profet. Enn ti travay parey, Subhanallah. Allah ti kapav tir nou parmi bann ki pena iman, wi. Me li tir nou parmi bann ki ena iman. La ilaha illallah. Get faver Allah kouma imans lor nou. Me kanta bann monden, demann Allah. Demann Allah e servi semin halal. Servi semin halal, kan ladan ki ena prosperite, ladan ki ena trankilite, ladan ki ena reisit. Semin traver, semin haram, koumansman pou gagn plezir, me long porte pou al zwenn ladestriksion. Donk, nou fer dwa avek Allah, ki Allah fer nou benefisie, profite avek sa ti rapel la. Nou fer dwa avek Allah, ki Allah fer nou vinn bann mizilman ki touletan nou pou rekonesan, nou pou rekonet so faver lor nou, e nou pou remersie li an kantite. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا. Mo remersie tou bann frer, bann ser pou zot asistans, Allah rekonpans zot enormeman dan dunya, dan kabar e dan axirat.